Y en mi de amigas, las moraron la aventura, que vino a mí, monstruo. Au, ok. La unua monstruo tui, damagis mi. Mi volas ne tro multe movi unue, char ju pli mi movas, des pli mi allogas aliajn monstrojn, kaj eble la sama okazos, kiu okazis lastfoje. Mi simple trovis tro da monstroj kaj ne povis venki ĉiujn. Ok. Eble mi nomos tiujn grandajn monstrojn simple monstregoj. Monstregoj kaj la fina monstro de la mapo monstrastro. Tiam mi povas distingi inter ili. Au, monstre gego, au ja tia. Ok, bona. Ne. Es nu mi havas pli forte. Mi jam havis tiun pli fortan ringon. Iom konfuziĝis. Ok, pli fortan ŝildon. Anka bonas. Mi diras ŝildon, sed eble estas ŝirmilon au ja tia. Mi ne. Mi credas che ja estas shieldo. Shieldo simple povas havi multajn signifon. Almenaŭ du. Ĉar shieldo ankaŭ estas tiu aĵo kiu estas sur kiu oni povas skribi ion. Ofte ligno. Sed ne nepre. Ok. Nu, ancora mi faras pli bone ol pasin foje. Ok, mi ne devas diri tion, ĉar kompreneble tiam mi tuj mortos. Ok, mi ne mortis, bone. Ĉu ankaŭ vi havas la ideon, ke la ludo estas pli malrapide? Pli malrapida ol antaŭe? Tio ne bonas. Ne! Ok, pli da malamikoj. Ok, kiam mi havas momenton. Yes, ok. Kiam mi havas momenton de tranquilezzo, mi iros al monstrestro de ĉi tiu nivelo. Ah, post tiu monstre, go eble. Pro la sama kialo kiu mi klarigis antaŭe. Ok, nu kompreneble tamen mi volas almenaŭ trovi la preni la monerojn kiujn mi gajnis. Mi ancora ne volas stari sur tiuj kaptiloj, ĉar tiuj povas esti helpaj kiam mi batalis kontraŭ la monstrestro kaj estas preskaŭ morta. Mi povas trovi novajn monstrojn tie kaj
pro tiuj eble ankaŭ resani botelon. Okay. Just this to you. No bonus. No bonus. Okay. Mi devas esti proksima. Yes, yeah. Tie estas la monstra stroj. Okay. Ne. Ne ĝenu min. Mi volas batali kontraŭ via estro. Feliĉe la damaĝo kiun mi faris kontraŭ la estro restas kiam mi foriras iomete. Okay. Bonege. Tio ne malfacilis. Rapida monstro. Tio havis nomon? Mi bone memoras. Verŝajne ja. Bone. Kio atakas min? Tiu stranga ruĝaŭlo. Kaj nun mi ja povas uzi la kaptilojn. Uzi ilin. Kia quasi li estas helpiloj anstataŭ malhelpiloj. Ili ja povas esti se oni ne estas tro en tro da problemoj jam antaŭe. Ne, mi ne volas morti nun. Resanigu. Resaniĝu. Mi devas diri. Mi ne tre ŝatas la muzikon de tiu ludo. Tiu ĉi. Aspektas tiel nu dolorige aŭ ja tiel se oni estas trafita de kuglo aŭ nu frapo pafo se ofte ne estas tiel malbone kiel ĝi aspektas. Okay, pida kaptiloj. Pida ili. Kaj nun alia. Eble mi ne iru tra la mezo de la korpo. Ofte estas pli sekure simple resti je la flanko de la korpo kaj ĉirkaŭ iri la grupon kaj ataki internen. Tiel oni ĉiam havas spacon por movi
por movi ĝin, pardon. Kaj ne facile estas ĉirkaŭita. Ancora havas multajn aĵojn kiuj mi volas preni pli dekstren, sed mi ne havas ŝancon por preni ilin, ĉar estas tro da monstroj ĉie kaj aliaj aferoj kiuj mi volas. Mi estas kiel mi ne konas la esperantan nomon de tiu tiu rolo, tiu persono, kaj ankaŭ por la tipo de rakontoj kiu mi volas priparoli, sed temas pri la knabino en la ruĝa ĉapo aŭ ups. Okay. Mi preskaŭ memoris momenton. Ne, mi tamen forgesis. Nu, la ruĝa ne vere estas ĉapo, sed io tia. Kaj ŝi la temas pri la knabino kiu devis iri al sia avino por mi kredas por porti al ŝi biskuitojn, sed ŝi trovas florojn kaj ĉiuj ĉiujn volas preni, kaj pro tio ŝi foriras de la pado kaj trovas lupon kaj tia plu. Verŝajne vi jam delonge scias pri kia rakonto mi parolas. Mi poste aldonos la nomon en la video de la de kaj la rakonto kaj la knabino, verŝajne tiuj estas la samaj, kaj la tiu tipo de rakontoj, eble ferrakontoj aŭ io tia, kiam mi tradukos laŭlitere el la angla, mi havos ferrakonto aŭ io tia. Okay. Mi devas preskaŭ fininti la tutan nivelon. Verŝajne. Bedaŭrinde mi ne povas mazumi. Se mi povus, mi ja volus. Bonas tiun, kiun mi jam havas. Tiu, kiun mi jam havas. Do, mi ne scias, nu, mi volas priparoli ion, sed verŝajne, nu ja, mi ja povas. Mi jam de longe ne plu alŝutis video, ne, tamen tio verŝajne ne estos en la prava, la ĝusta video, ĉar tiu verŝajne jam estas la dua parto de tiu ludo. Nu, tamen mi povas priparoli ĝin, mi supozas.
mi ne plu alŝutis videojn, mi ne multe alŝutis videojn en la lastaj kelkaj semajnoj. Kaj mi ne scias, ĉu tio vere havis bonan kialon. Mi simple estis sufiĉe multe okupata pro studoj kaj tiel plu. Kaj mi ne scias, ĉu tio ofte okazos, eble ja, ĉar mi ne havas bonan planon por kiam mi registras por planon aŭ ia tia, por kiam mi registras videojn kaj kiam mi alŝutas ilin kaj tiel plu. Do mi esperas, ke tio ne tro tenas vin. Mi ne estas kiel kelkaj aliaj video kanaloj, video ludo kanaloj, kiuj alŝutas ĉiutage. Verŝajne vi jam bone scias tion. Sed almenaŭ mi volas provi alŝuti iom regulare, iom ofte. Do nun verŝajne mi havos pli da tempo baldaŭ, do eble mi alŝutos pli. Tio estis tio kion mi volis diri. Pri tio ne estas multe. Okej. Jes, ĉi tio. Do nun estos denove malfacilan batalon. Malfacila batalo. Ho, sed ĉi tiu ne havas, ĉi tiu monstrestro ne havas multe da vivpointoj. Mi havas havi tiun batalon. Bone. Tio estas danĝera. Bonvolu morti. Jes, okej. Nu, mi atendis pli malfacilan. Ĉu mi simple denove elektos? Jes, ja, pri la vivpointoj. Mi preferas tiun. Kaj tio estas pli bona. Kaj tio estas la sama. Okej. Mi elektos la almenaŭ la pli multekostan. Eble tiu ja estas bona, ĉar havas pli da damaĝpointoj kaj mi jam havas multajn de tiaj povas esti bona ankaŭ havi tiaj kapabloj. Do tiu donas ŝancon por uzi specialan atakon, io pri nu tranĉilegoj aŭ io tia, kiam mi trafas iun, mi kredas, ke jes. Nun mi povas aliajn. Multe pli da kio tio estas. Kaj tio estas pli forta. Bone. Kaj ankaŭ tio. Okej. Bonega rezulto. Do, jen la tria nivelo. Verŝajne mi nun mortos, ĉar por la unua avataro mi mortis je la unua nivelo kaj por la dua je la dua. Do ĉi tio estas la tria, do verŝajne mi mortos je la tria nivelo. Sed tamen mi povos ne fari tion. Mi volas tiun botelon. Mi ne vere volas fari tion. Mi ne vere volas morti. Jes. Ne. Okej, jes. Mi ankoraŭ travivas. Tie
estas hoteloj. Yes. Ne, ne. Au. Ok. Do yes, mi pravis. Ciam la komenco de la nivelo estas malfacila. Ok, mi ne volas rigardi tion. Ok, mi credas ke nun mi ĉesigos tiun ĉi registradon. Dankon por prospekti ĝin. Verŝajne ilin, ĉar estos multaj videoj. Kaj ĝis poste, espereble.